Мере күні көрсе бір самай жоғын білағынан Москватаға төрдөз нұротыр кернаң кені фестивалы ғар қойыны тойын кіл саға кені тәхдес біде болы. Бүгін Ильдархан кені режиссер Эдуард Новиковы күтті Москваға көрсен тұсаға дәтін тетті. Саға кені тә үрдік тағымға тақсы бұта бұл сайды өсі бір үктілі болырден Игор Борисов білетеді. Конкурс сүрін программатығар тойын кылығытта 16 раз дойдолы егер үс Россия кенді келбіті. Россия театрға кайлақтыр нағарадылы тірәңге фестиваль көміз сүвете Георгий нағарадытын саға кенетігер тұрттырдылыр. Әме тойын кыл кейне критиктері Нұротыр Кернаға Федерациятын бірейхін ұлар әдісті. Оттын кейне сұрақтан ете саға сіргер сетінеге болуға. Жаттын бейлық конкурс как бы питан нагавир упит. Бу фестиваль күрін бейін бу питан нагавир ебит. Бу кинага болды анаттан. Дегар әлбәк күрбел әбді, да? Әлбәк бу табарысты, бу бахақа фильм үләттірі бар әттірбел әмі дегар бу кинага тағысты. Бүгін болды анаттан Сақа Республикады күнәде. Московский международный фестиваль жюриелары бейхақатын, хақы әрігер бәлі оңар доқтары жеп. Улан тақырбы.